Chers amis, nous avons le plaisir de vous présenter notre émission éducative Panorama français et avec Unité 2, le Club des gourmands. Et avec nous aujourd'hui, M. Victor par le vidéoconférence. Bonjour, M. Victor. Bonjour, Madame Inès. Bonjour, mes amis. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble les rayons du supermarché. Et on va voir ensemble le pronom ensuite. Et maintenant, on va commencer par les deux documents de compréhension. Voyons ensemble. Lis ce document, puis choisis la bonne réponse. Le garçon. Bonjour, madame. La cliente. Bonjour, monsieur. Je voudrais des pâtes et une salade verte. Le garçon. Avec des frites, madame. La cliente. Non, je n'en veux pas. Le garçon. Vous voulez de la viande, du poulet ou du saucisson? La cliente. Du poulet. Le garçon. Et pour le dessert? La cliente. Une glace au chocolat et à la vanille. Le garçon. Vous voulez boire quelque chose? La cliente. De l'eau seulement. Sur le chemin de l'école, je chante do, ré, mi, fa, sol. Sur le chemin de l'école, je danse la farandole. Sur le chemin de l'école, je chante do, ré, mi, fa, sol. Choisis la bonne réponse. La cliente veut manger des frites, du saucisson, du poulet. La cliente veut manger du poulet. Dans ce restaurant, il y a de la viande, du poisson, du saucisson. Dans ce restaurant, il y a du saucisson. La cliente choisit. Point. Pour le dessert. Du chocolat, des fruits, de la glace. La cliente choisit de la glace pour le dessert. La cliente demande une glace, point, à la fraise, au chocolat, à la pomme. La cliente demande une glace au chocolat. La cliente demande aussi de l'eau, du jus, du coca. La cliente demande aussi de l'eau. La cliente aime manger du riz, des pâtes, du pain. La cliente aime manger des pâtes. Et maintenant, mes amis, avec un film sur les rayons de supermarché. دلوقتي هنعرض لكم طبعا مدام إيناس هنعرض إيه؟ الريون دو سوبر مارشي طبعا هنعرض بيكون في ايه في الريون. هنبدأ بكونفيتور بسكوي شوكولا. طبعا on vend de la confiture, du miel et du chocolat. Et في الريون des aliments sucrés. D'accord? ماشي. Quelle heure est-il? Il est 2h30. Sandrine devait être là à 2h15. On l'attend depuis 15 minutes. Elle va arriver. Mais
Pourquoi est-elle en retard? Elle vient peut-être juste de sortir de la fac. Hé, Sandrine! Salut Stéphane. Je suis très pressée. David et Amina m'attendent au supermarché depuis 20 minutes. À quelle heure est-ce qu'on doit venir ce soir, ma mère et moi? Disons 7h30. D'accord. Qu'est-ce qu'on peut apporter? Oh, rien. Mais maman insiste. Bon, une salade si tu veux. Mais quoi comme salade? Une salade de tomates ou peut-être une salade verte. Désolée Stéphane, je suis vraiment pressée. Une salade avec du thon peut-être? Maman fait une salade au thon délicieuse. Comme tu veux Stéphane. Je sais, je suis en retard. Je suis vraiment désolée. Je ne voulais pas vous faire attendre, mais je viens de rencontrer Stéphane, qui m'a posé beaucoup de questions. Et avant ça, mon prof de français m'a retenu pendant 20 minutes. Oh, ce n'est pas grave. Après tout, tu vas nous préparer un bon petit repas ce soir. C'est vrai, c'est très gentil de ta part. Bon, on fait les courses? Alors, Sandrine, qu'est-ce que tu vas nous préparer? Un repas très français. Je pensais à des crêpes. Génial. J'adore les crêpes. Alors, il nous faut des champignons, du jambon et du fromage. Et bien sûr, des œufs, du lait et du beurre. Et puis non, finalement, je vous prépare un bœuf bourguignon. Qu'est-ce qu'il nous faut alors? Du bœuf, des carottes, des oignons. Ça va être bon. Mais le bœuf bourguignon, c'est long à préparer, non? Tu as raison. Vous ne voulez pas plutôt un poulet à la crème et aux champignons accompagné d'un gratin de pommes de terre? Alors, c'est décidé. Voilà exactement ce qu'il me faut pour commencer. 2 beaux poulets. Tu sais, Sandrine, le chant, c'est bien. Mais tu peux devenir chef de cuisine si tu veux. Ça vous fait 51,25 €, s'il vous plaît. 51,25 €? C'est cher. C'est normal, on est 6 pour dîner. Ah non, Sandrine. Tu ne paies rien du tout. Tu es le chef, c'est pour nous. Mais c'est mon dîner et vous êtes mes invités. Pas question, Sandrine. C'est nous qui payons. Merci. Bonne journée. Merci, au revoir. Bonne journée. طبعا بالنسبة للريون فروي ليجوم اللي هو الفواكه والخضروات. On vend de la salade وهنا المقصود بيها مش السلطة، لا المقصود بيها ايه مدام ايناس؟ الخس. طبعا. De l'avocat. De l'avocat, des tomates, des pommes, des raisins, etc. طبعا كل الكلمات دي احنا عارفينها. أما الريون بتاعة البان اللي هو الخبز بنبيع دايما فيها on vend des pains et des baguettes. الباجيت اللي هو الخبز الفرنساوي. اللي هو الخبز الفينو عندنا يعني. تمام. أما بالنسبة لريون boisson, on vend du jus d'orange, de l'eau, du sirop, des sodas. طبعا الكلمات دي كلها معروفة. بالنسبة للقسم اللي جاي مدام إيناس اللي هو ري بات ليجوم سك
بيتم بيع ايه فيه؟ On vend du riz, des pâtes et des lentilles. Des lentilles اللي هو العدس. ندخل عند الريون دي فياند أو de la viande. اللي هو اللحوم. طبعا تمام. مدام ايناس بيتقال دي بولي، وانا بقول ايه بولي اللي هو لحم الايه او الدجاج. الدجاج. طيب دو لا فياند وده شيء طبيعي. دي سوسيسون. طيب هنشوف كمان قسم ايه دلوقتي؟ برودوي ليتيي. برودوي ليتيي اللي هو قسم الألبان. اتفضل. بنبيع du yaourt, du fromage, des œufs et du lait. تمام. اما بالنسبه للقسم ده اللي هو ويل اللي هو الزيوت، المقصود بيها المواد الدهنيه طبعا. هي اهم حاجه طبعا عندنا الويل دوليف، هو في حاجات كتيره بس اهمهم الويل دوليف. تمام. بعد كده هنخش برودوي دو لا مير زي ايه مسيو فيكتور؟ عندنا دي بواسون اللي هي برودوي دو لا مير اللي هي منتجات البحر اللي هي الاشياء اللي بنطلعها من البحر. دي دي كروفيت. تمام. اللي هو الجمبري طبعا. تمام. اخر حاجه دي ويتر. تمام. وده المحار او الجندفلي. تمام. اوكي. Et maintenant, on va voir deuxième document. Lis ce document, puis choisis la bonne réponse. طبعا عايزين نتكلم عن الدوكيومون قبل ما نبدأ فيها مسيو فيكتور. وي مدام ايناس. الوثيقة الثانية طبقا لخصائص الورقة الامتحانية، حضرتك بقى ممكن تقولي ايه اللي بيحصل؟ احنا دلوقتي بقى الامتحان اجمالي معظمه بيكون كيستيون اشوا ملتيبل او اسئله اختيار متعدد. ودايما الدو دوكيومون عندنا كان قبل كده بيبقى فيه واحده اختياريه يعني اسئله اختيار متعدد، واحده صح وخطا. في الوقت الحالي طبعا الامر ده اختلف، اصبح ان القطعتين عباره عن اختيار من متعدد. وطبعا احنا راعينا كده بالنسبه لتحديث نوعيات الاسئله. فهنشوف مع بعض الوثيقه دي برضو اللي هي تعتبر الوثيقه الثانيه اللي هي على 6 درجات في الامتحان، ان بيجي لي 7 اسئله بختار منهم 6 وبجاوب عليهم. نشوف كده مع بعض الدوكيمان. La mère. Stéphanie, est-ce que tu peux aller au supermarché, faire les courses à ma place? Stéphanie. D'accord, j'achète quoi? La mère. Achète un litre de lait, un paquet de céréales pour le petit déjeuner. Pour ce soir, achète 3 poissons, des tomates, un paquet de pâtes, du fromage, du beurre et une baguette. Stéphanie. Je peux acheter une tablette de chocolat? La mère. Comme tu veux, achète aussi des bananes. Il y a 30 € sur mon bureau. Merci, ma chérie. Le litre اللي هو اللتر، دي الكلمات اللي بتعبر عن الكمية، بنستخدم لها الكلمات الآتية: le gramme الجرام، le kilo الكيلو. برضو احنا بنستخدم بعض الكلمات اللي بتعبر عن الكمية بس تحت شيء مغلف مثلا. يعني معناها دايما بقول عايز مثلا un paquet حزمة، un sachet وده المقصود بيها كيس صغير من شيء معين. وفي الآخر برضو عندنا بالنسبة للسوائل أنا بتكلم على كلمة une bouteille وهي المقصود بيها زجاجة. كل الكلمات دي احنا بنستخدمها للدلالة على الكمية. ايه كمان مدام ايناس؟ un peu اللي هي قليل من، plus أكثر، autant de أو des apostrophes يعني شيء متساوي، beaucoup الكثير، وموان القليل.
Et maintenant, choisis la bonne réponse. Stéphanie va faire les courses seule, avec sa mère, avec une copine. Stéphanie va faire les courses seule. Ce soir, elles vont manger de la viande, du poisson, du saucisson. Ce soir, elles vont manger du poisson. Stéphanie va acheter du rayon fruits et légumes, du raisin, de l'ananas, des tomates. Stéphanie va acheter des tomates du rayon fruits et légumes. Stéphanie va passer au rayon du pain pour prendre du fromage, une baguette, 1 litre de lait. Stéphanie va passer au rayon du pain pour prendre une baguette. Stéphanie aime bien le chocolat, la pastèque, l'orange. Stéphanie aime bien le chocolat. La mère lui a donné €, pour faire les achats. 3, 13, 30. La mère lui a donné 30 € pour faire les achats. Et maintenant, mes chers amis, avec les situations. Qu'est-ce qu'on peut dire dans les situations suivantes؟ طبعا هنتكلم عن الورقة الامتحانية مسيو فيكتور. ما طبعا يعني احنا لسه بنتناقش في النقطة دي مدام إيناس إن احنا داخلين الامتحان مش عايزين نفوت أي نمرة، فلازم ناخد بالنا من كل جزئية موجودة. السيتواسيون طبعا بيتعرض عليا عدد من الأسئلة اللي هم 10، بختار 9 وبرضه بيجي تحت نفس شكل اللي هي كيستيون أشوا ملتيبل مدام إيناس. وعمري ما بعمل أي إشارة أو علامة جنبها، يا دوب بعمل تظليل للدائرة اللي بجانب الجملة. بالظبط. وطبعا عن طريق التابلت احنا بنلاحظ ان لازم ناخد بالنا من سرعة الإجابة، وإن الواحد يلاحظ كويس هو بيعلم فين بالضبط. طبعا ممكن يكون في حاجتين مدام إيناس، طريق التابلت وده هنشوفه، أو ممكن الأسئلة الورقية برضه أو الإجابات الامتحانات الورقية. هنشوف الكلام ده إن شاء الله، واللي احنا بنوصي بيه إن احنا ناخد بالنا من الإجابة. Madame Inès. Oui, Madame Inès. Qu'est-ce qu'on peut dire dans les situations suivantes? Tu demandes à un copain ce qu'on peut acheter dans le rayon boisson. Il dit, on achète de l'huile, on achète de l'eau minérale, on achète du poisson. Monsieur Victor? طبعا بيتهيألي في الريون بواسون مش ممكن ان انا هشتري دو بواسون، استحالة. ولا الويل، ومش بنشرب الويل كمان. ما هو طبعا اي نعم هو ليكيد سائل اللي هو دو الويل، تمام، الويل، لكن مش بنشربه. والبواسون طبعا المشروب هيبقى دو لو مينيرال اللي هي المياه المعدنية. Sur le chemin de l'école, je danse la farandole. Sur le chemin de l'école, je chante do, ré, mi, fa, sol. Un copain te demande où on peut acheter des poissons. Tu dis, au rayon viande,
Orient, produit laitier. Orient, produit de la mer. Un copain te demande où on peut acheter des poissons. Tu dis au rayon produits de la mer. Tu demandes à un copain ce qu'on achète au rayon produits laitiers. Il dit du yaourt et du beurre, de l'huile et des lentilles, des eaux gazeuses. Tu demandes à un copain ce qu'on achète au rayon produits laitiers. Il dit du yaourt et du beurre. طبعا الزبادي والزبد مدام إيناس. Des lentilles اللي هو العدس مسيو فيكتور. ده كان المفروض. ودي زو غازوز اللي هي المياه الغازية. تمام. نشوف السؤال اللي بعده. Un copain te demande ce qu'on achète au rayon riz, pâtes, légumes secs. Tu dis des biscuits, des haricots secs et des fruits. Un copain te demande ce qu'on achète du rayon riz, pâtes, légumes secs. Tu dis des haricots secs يعني فاصوليا ناشفة. طبعا أي خضار مدام إيناس اللي هو الخضروات المجففة بيبقى من هذا القسم. تمام. Un copain te demande où tu achètes le jus de pomme. Tu dis à la boulangerie, au supermarché, à la pâtisserie. Au pâtisserie اللي هو محل الحلواني. Un copain te demande où tu achètes du jus de pomme. Tu dis au supermarché. ده طبيعة الحال. Tu demandes à un copain quand il mange des tartines. Il dit au petit déjeuner, au jardin, au goûter. Tu demandes à un copain quand il mange des tartines. Il dit au goûter. هي ايه goûter دي مدام إيناس؟ اللي هي ما بين الأكلات اللي هي بعد الظهر يعني. تصبيرة يعني. أيوة تصبير. تبقى حاجات خفيفة. طيب. Tu demandes à ton ami où on achète du pain. Il dit à la boulangerie, à la boutique, à la boucherie. وبوشري اللي هو محل الجزار. بولانجري اللي هو المخبز. تمام وطبعا هي واضحة الإجابة. Tu demandes à ton ami où on achète du pain. Il dit طبعا à la boulangerie اللي هو في المخبز. طيب. Ton ami te demande ce que tu achètes à la boulangerie. Excusez-moi, boucherie, Monsieur Victor. Excusez-moi, la boucherie. Tu dis de la confiture, des boucherie, confiture, du saucisson, du raisin. طبعا ton ami te demande ce que tu achètes à la boucherie عند الجزار. هتقول du saucisson. تمام. Maintenant, on va enrichir notre langue. طبعا هنبدأ. Qu'est-ce que le pain? Le pain au naturel. في صورة قدامنا على فكرة كانت موجودة. تمام. عن أنواع الخبز المختلفة. يعني من أشكالها احنا عارفين طبعا أنواع الخبز مدام إيناس. احنا تطرقنا للكلام ده في الإيميسيون اللي فاتت. المرة دي هنقول كاسكو لو بان وهناخد سويت لكلامنا اللي فات.
Le pain est obtenu par cuisson de la pâte. Au four traditionnel, au four à pain ou par d'autres méthodes, pierre chaude par exemple. يعني ايه مسيو فيكتور اللي انا قلته ده؟ طبعا هنا هو احنا بنوضح ان الخبز بيتم عن طريق ان احنا نخبزه او بنخبزه بنخبز هو مش العجين. بنطهوه، هو احنا بنخبزه. بنخبز العجين عن طريق انواع مختلفه من الافران. يعني مثلا بناخد الفرن التراديسيونيل اللي هو العادي التقليدي العادي، وأوفور أبان اللي هو في الأفران بتاعة الخبز العادية، وكمان في الآخر بالطرق البدائية اللي هي الحجارة الساخنة. تمام. طبعا كل منطقة وكل مدينة أو كل دولة على حسب الطقوس اللي هم بيعملوها خاصة بالعيش. تمام. نشوف دلوقتي نكمل. Une personne dont le métier est de fabriquer le pain, panification, et un boulanger. اللي هو الخباز. تمام، هو اللي مختص طبعا بعمل الخبز. Le pain est commercialisé dans une boulangerie. طبعا بيتم ايه؟ بيع الخبز او تسويقه. او تسويقه فين؟ في البولانجري، في المخبز. بالظبط، واحنا اتكلمنا عليها حتى في الاسئله بتاعتنا مدام ايناس. تمام. واضح جدا من كلامنا. طبعا ده عشان خاطر ان احنا نقوي لغتنا ونحاول ان احنا نتعلم الكثير والكثير في نفس سياق الموضوع. تمام. Sur le chemin de l'école, je chante do ré mi fa sol. Sur le chemin de l'école, je danse la farandole. Sur le chemin de l'école, je chante do ré mi fa sol. Chers amis, nous arrivons à la fin de notre émission. Merci à vous tous et merci à Monsieur Victor qui était avec nous. Merci Madame Inès, merci mes amis et à la prochaine. Merci, au revoir et à bientôt.